gawian anggota luarnya pas, itu ngaran istiqomah. Nah, lalu kepada orang-orang urusan ini nang jadi pegangan karamat itu adalah istiqomah, bukannya khawarikul adat. Minta bukan khawarikul adat. Fala yang bagi lil murid, maka kada patut bagi orang yang masih di perjalanan an ya'taniya biha wa yaghtarra bi dhuhuriha ala yadih, bahwa ia memperhatikan dengan nang menyalahi adat tadi sampai tertipu ia dengan nampaknya itu khawarikul adat tadi di tangannya, artinya di badannya. Nang ditangati ini orangnya masih di perjalanan. Satu, datang nang menyalahi adat karamat hisik. Nah, pertama nang ditangati itu jangan memperhatikan ke situ sampai tertipu. Apabila terperhatikan tapi kada tertipu, kada apa-apa. Itu masalahnya tak. Oleh sebab itu wayaqtarru itu atop kepada ya'taniya, artinya masih hubung di situ lagi. Li'annaha, karena nang menyalahi adat seperti bisa terabang tadi, hina idin rubbama kanat maunatan awistidrajan la karamatan, karena itu bisa juga ngarannya maunah, sebagai upahan dari Allah bagi orang yang sudah berjalan. Tapi ini masih di perjalanan. Kalau orang yang sudah majzub atau orang yang sudah wasil, kada ada urusan itu lagi. Selamat. Ini nang masih di tengah jalan, masih di tengah jalan baluman lagi sampai. Jadi nang selamat benar orang majzub, lawan orang nang salik juga tapi sudah sampai, sudah wasil, itu nang selamat. Mun masih di perjalanan aja lagi, nah itu baganangan aja lagi. Ada nang ganjil-ganjil itu bisa baganangan lagi, masih baganangan, masih batahaan lagi. La karamatan fal karamatul hakikiyatu hiya kamalul istiqomah, maka karamat nang sabanar-banarnya yaitu istiqomah nang sempurna. Wa marji'uha, adapun kembalinya karamat nang bujur-bujur yaitu istiqomah, ila amroin, kepada dua aja perkara. Lamun Tuhan memberi anugerah kepada hambanya nang dua ini, berarti tuntung sudah. Pertama, sihatil imani billah, bujur itikadnya terhadap Allah. Yang kedua, wattiba'i ma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menurut apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zahiran di anggota luar, wa batinan dan di hati. Fal wajibu 'alal muridi, maka kewajiban orang yang masih di perjalanan, alla yahrisa illa 'alaiha, janganlah ia menghendaki di hatinya kecuali atas istiqomah aja. Artinya nang dikepingininya orang yang masih di perjalanan kepada Allah, yaitu kepingin istiqomah aja, jangan kepingin khawarikul adat tadi, jangan kepingin itu. Nang kepingin itu hanya istiqomah, imannya bujur, itikadnya bujur, fikihnya syariatnya bujur, itu aja. Biarkan dia bisa terabang. Okay. Nah itu tah lawan orang yang di perjalanan tah kepingin istiqomah aja. Nah kepinginnya itu sudah disusun Tuhan dalam Quran, membaca aja sudah, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu ya istiqomah. Itu nang kita pinta. Siratal mustaqim iya nita. Biar aja kada dibari Tuhan nang bisa terabang tadi berjalan di atas banyu. Malahan ujar Syekh Abu Yazid Bastami nang berjalan di atas banyu itu ujar sidin
kurang lebih aja lawan kodok ujar si dia. Nang tarabang tuh kurang lebih aja lawan burung. Nah, nang ke Makkah lawan ke kampung 2 kali bulit sa kirip mata kurang lebih lawan iblis di situ. Masyrik maghrib artinya daripada sidintu artinya menjaga murid-murid nang masih di perjalanan janganlah kepingin nang itu. Nang dikapingini yaitu nang disuruh Tuhan ihdinas siratal mustaqim. Apalagi wala yakuna lahu himmatun wala yakuna aqab kepada la yahrisah. Jangan adalah di hati si orang yang masih di perjalanan tujuan illa fil usul ilaiha, kecuali sampai kepada istiqomah. Ilaiha ilal istiqomah tadi. Wa ammal karamatu bimakna kharqil adah fala ibrata biha indal muhaqqiqin. Adapun karamat yang menyalahi adat seperti yang terabang tadi, maka itu tidak ada sama sekali harganya kalau terhadap orang-orang yang ahli hakikat. Orang yang ahli hakikat itu kada ada harganya, artinya kada diperhatikannya itu yang menyalahi adat itu tadi. Min alamati iqamatil haqqi ay Allahi laka fi syai'i kal iktisabi awit tajridi iqamatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataij. Di antara segala bukti-bukti bahwasanya Allah itu menentuakan menetapkan hambanya di dalam sesuatu pekerjaan. Iqamatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataij. Allah Ta'ala itu menetapkan akan hamba di dalam sesuatu itu tadi cirinya bahasil. Nah, ini urusannya manusia ini hidup nang kisah orang murid, ini kisah orang nih murid artinya orang nang bajalan menghadap Allah Ta'ala lah, bajalan menghadap Allah Ta'ala. Ilmunya itu pertama sudah ada iman, yang kedua sudah ada juga fikih. Nah, jadi imannya sudah ada di hati, nang disambah nih Allah sudah ada di hati kita. Lalu fikihnya misalnya sembahyang, yang wajib kan, yang sunat kah, ya kah? Nah itu tadi. Nah, tapi belum lagi kita buka hijab belum terbuka, ini masih di perjalanan lagi orang ini. Hijab belum terbuka lagi. Lalu orang ini terbagi dua. Ada orang nang ahli asbab, artinya orang nang di dalam berusaha, berumah, mencari ini sebutin. Nang kedua orang nang kadada bisi perumahan, kadada bisi usahaan, tetapi ada aja nang dimakan. Nah jadi dua macam, ada ahli asbab, ada ahli tajrid. Hendak mengetahui aku ini apa didudukakan Tuhan di tajridkah atau Tuhan mendudukakan aku di asbabkah? Hendak mengetahui itu lihati dulu nyaman ajakah, mudah ajakah sesuatu itu, mudahkah sesuatu itu. Misalnya orang yang di dalam didudukakan Tuhan, murid ini kisah murid orang yang sudah sampai, orang majizub, orang wasil, ini kan kita kan membicarakan itu kada masalah. Ini orang masih di perjalanan, lalu inya hendak tahu apa aku ini di dalam berumah juaka atau ampih ke berumah, hendak mengetahui nih. Pertama dulu mudah ajakah sabab berumah, sababnya berumah tak mudah ajakah. Nah tanahnya ada, ya kan? Paungnya ada, awaknya sigar, mencotah mudah. Lalu dicoba sudah 2 kali, tahun ini lawan tahun dudi berhasil aja. Nah berarti orang nang murid ini Allah menentukan perjalanannya itu sampai kepada Allah melewat usaha berumah. Lamun tanahnya belum bisi,
atau bisi jua tanahnya paungnya kadada, atau paungnya ada tanahnya ada awaknya garing, atau awaknya kada anu garing juga orang lain kalau kawa juga nang menggantikan perumahan itu lain pulang masalahnya. Itu ngarannya kada mudah ngarannya. Nah, nang salutingnya pulang tajrid kurangnya. Kurang tajrid. Sambil menghadap Allah Ta'ala di perjalanan tajrid. Bahuma kada, baitu ini kada, nang dimakan adakah kadadakah? Ada aja, maju aja makan. Ya kan? Maju aja makan. Dan basalang meminta-mintakah? Kada juga. Datang aja. Nah, berarti orang itu si murid yang masih berjalan ini memang ditentukan Tuhan di situ ini. Misalnya nang nyaman, pondokan lawan abahnya, minta aja misalnya. Abahnya itu mau makan, pondokan menerima kiriman. Berarti pondokan ini tadi ahli tajrid, abahnya ahli asbab. Nah, itu sama-sama dia berjalan menuju Tuhan belum sampai lagi. Kenapa jadi ada pembicaraan ini? Karena orang yang hendak berparak Tuhan ini mesti ada adabnya. Munnya kada beradab, kada kawaca parak Tuhan. Di antara adabnya harus kalau Tuhan menetapkan di dalam tajrid, janganlah berpikir hendak beriktisab. Kalau Tuhan menentukan iktisab, janganlah hendak berpikir tajrid. Nah, itu tadi. Itu jadi ada pembicaraan ini di tajrid kah duduknya ini atau di asbab kah? Contohnya, nah, muhajirin berdagang, ansor berumah, itu ngarannya ahli asbab. Ada Abu Hurairah lawan kawannya ahli tajrid. Nah, itu contoh dah. Contoh. Itu contoh. Lamun mintu pang pahumaannya ada, paungnya ada, menggawi kawa, wa ima sorong menggawi atau anak buah menggawi. Cuma sudah dicobai 3 tahun cobai hingga kekaringan. Nah, berarti di situ lain lurung. Baalih pulang ke lain lurung, lain pada bahuma. Lain pada bahuma itu lurungnya. Napa pulang misalnya? Lain pada bahuma. Barangnya munjun kah? Misalnya sekalinya irasannya ada lah, umpannya ada, jukungnya ada, iwaknya 5.000 kahan. Nah, lain pulang, alih pulang ke lain minta sampai ada nang berhasil, maka disitulah Tuhan menetapkan. Itu tak situ nang Tuhan menetapkan. Ini kisahnya orang ini hendak pang sampai ke Tuhan. Itu kisahnya ini murid tadi pang sudah murid niatnya lain, orang awam lain. Orang awam kita kan bicara ini murid sudah anu tak naik pada awam sedikit sudah murid ini. Amun orang majuzub kalau ada kisah nang kisah ini kan ada kisahnya sudah sampai nih itu. Orang diraih Tuhan ada jadi kisah itu, atau orang yang salik dia tapi wasil sudah kan ada kisah lagi ini kan kasih masih ini nang handap anu hijab dia terbuka, hijab dia terbuka. Kalau iktisab itu ikamatan ayat suruh asbabihi laka wa idamatu alaika. Maha susul nataij ay tamarati dzaka syai kasalamatid din wa ujudir ribih minal kasbi kama marra. Man abbara ay taqallama fi ulumil qaumi wa afadaha lil muridin min bisati ihsanihi ay mulahiban anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasha'a min ihsani ay amali salihati sabiyati bil bisati alladhi yajlisu alaihi inda wuludil mawahibi asmatatul isaatu ay askatatu isaatu wa mukhalafatu li rabbi fa yang qabidu an dalika ta'biri lima ya'tarihi ta'im
minal khajali wal haya bisababil maksiyati allati sadarat minhu. Ini pulang dua macam. Ini kisah orang lah. Ini kisah orang nang memandar-mandar ilmu tasawuf. Terbagi kepada dua. Orang nang memandar tasawuf itu terbagi dua macam. Ada orang yang memandang tasawuf itu, inya itu merasa bahwa ilmu itu dari dirinya sendiri. Ada sebutin neta. Nah, ada yang merasa bahwa ilmu itu bukan dari inya, hanya dari Allah kepada Allah. Ada yang kedua kayak itu. Nah, ciri-cirinya menurut pembicaraan yang panjang ini tadi, kita ringkasakan cirinya. Apabila orang memandang tasawuf itu, perasaannya ilmu itu dari dirinya, bukan dari Allah. Apabila kena inya subuh malawar bangun, kalau laginya mandang itu kesupanannya, itu cirinya. Nah, wasababu dzalik musyahadatu isanatik, karena inya itu memandang ilmu itu dari inya, bukan dari Allah. Waman abbara min bisati ihsanillah ilaihi ay mulahidan anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasi'un min ihsanillah ilaihi ghaiban an ru'yati nafsi lam yasmut idza asa'a. Nah, kalau orang yang memandang ilmu itu dari Allah kepada Allah, ya kah? Tetap aja nya memandang itu tadi. Tetap aja nya memandang itu tadi. Tidak ada perbedaan waktu. Itu berbalikannya. Ay mulahidun anna ta'bil kalau terkamu bislah. Ay lam yaskut an dari ta'bil idza sadarat minhu maksudun li anna ghaibatahu an nafsihi wa musyahadatahu li wahdaniyati rabbi wa qayyumiyatihi aujabat jira'atahu ala dzalika. Qayyumiyah saja kita kekayaan Allah, bukan qayyum itu daripada qiyamuhu. Nah, qiyamuhu binafsi artinya berdiri dirinya. Maksud berdiri sendirinya kada bahajat. Arti kada bahajat sugi arti sugi kaya. Nah, jadi qayyumiyah itu maknanya kekayaannya. Jadi orang ini memandang bahwa ilmu itu bukan dari aku, tetapi daripada Allah, dan ilmu itu bukti Allah Ta'ala kaya, kekayaan Allah. Walidaki lajira'atul janan tuntikul lisan wa tutlikul anan. Keberanian hati menimbulkan menuturkan lidah dan melepas akan tali nang maikat lidah. Tasbiku anwarul hukama'i wa humul arifuna billahi ta'ala al-alimuna bihi aqwalahum. Orang-orang yang sudah sampai kepada Allah, majzubkah orang itu atau wasil yang dari salik lah, sebutannya orang itu makomnya hukama, di atas pada ulama. Kalau ulama orang alim, ya kan? Ada hukama di atas lagi ini. Nah, lalu cahaya-cahaya nang dari Allah di hatinya orang nang sudah hukama ini, badahulu cahaya itu masuk ke dalam hati orang nang mengawaninya, mengawani duduknya, atau mengawani di hati, yaitu mengingatakan. Nah, aku misalnya lah duduk di majelis guru kok, nah, atau aku duduk serongonan tapi aku mengingatakan guru kok. Nah, cahaya nang di hati guru, hikmah nang di hati guru kok itu masuk ke hatiku. Saya sudah masuk cahaya ke hatiku itu selalu bersih. Bersihnya itu
Bersihnya itu berhak untuk menerima kata-kata guru tadi. Ini sudah bersih, jadi istiadat sudah ada. Datang karena guru itu memenderirnya kok, tendernya itu resap masuk sama sekali dan mengakui jujur habis ya. Kada berpikir lagi kalau kang jujur kan salah berpikir namanya. Nah inilah artinya Allah Ta'ala mengangkat derajat seseorang yang hukama di atas para ulama. Sebelum sidin berpandang sudah diandaki Tuhan di hati nang cagar dipandang sidinnya persiapan sudah, persiapan menerima pandang itu. Jadi apa ujar sidin aja. Lalu nang didengarnya dari gurunya itu tidak ada lagi nang padas, tidak ada lagi nang pahit, tidak ada nang masin. Semua nang didengarnya gurunya itu manis dan lama semuanya. Nah itu. Lalu tidak ada mengiktiraf, tidak ada marah, tidak ada macam-macam mendengar suara hukama itu dari situ. Asalnya hatinya dulu tadi, artinya ada sudah bersih tadi, karena cahaya daripada hati orang hukama tadi masuk lebih dulu ke dalam hati sinang cagar di pandara tadi. Itu lamun inya duduk di majelis guru memendari, atau inya duduk serongan aja di manakah mengatakan gurunya itu cahaya nang di hati gurunya tadi masuk ke hati murid tadi, lalu luas bersih. Tinggal lagi guru ini di rumah merasa nang bahwa muridku mengatakan apa, lalu guru ini pulang mengangkat tangan, ya kau umpama berdoa ya kau mau berdoa mengangkat tangan, masuk doanya itu ya kau doa langsung masuk ke hatinya si murid itu. Itulah Tuhan mengangkat derajat orang hukama, yaitu orang yang sudah sampai kepada Allah, baik majdzub maupun nang wasil, artinya bakas berjalan. Hukama ngarannya orang itu. Tasbiku anwarul hukamai aqwalahum. Sebelumnya berpandar sudah masuk di hati orang nang kaya ahli Madinah bahari. Sebelum Rasulullah datang sudah mahadang di hatinya apa aja. Nah itu modelnya kayak itu. Karena di dalam kitab di sini ada juga, tapi di dalam lain pengbabnya ini ada, di kitab lain ada juga lah. Nah, orang-orang yang sudah hukama baik majdzub ataupun nang wasil, Allah Subhanahu wa taala memberi kepada mereka dua lapis pakaian. Apabila diangkat sampai wa imma majdzub wa imma berjalan lo sampai dua lapis di balik pakaian. Nang ketambayan pakaiannya yaitu kiswatul jalal dibari pakaian jalal, ujar kita haibah. Nah itu haibah dibari. Lalu haibah ini tadi tujuannya, hikmahnya membuangi nafsu dan hantu nang ada di hati orang nang cinta lawannya. Ini orang nak cinta lawan orang wali ini diberi Tuhan pakaian dua, pakaian nang jalal tadi. Jalal ini hikmahnya membuangi hantu dan nafsu nang ada di hati orang nang mengasihi ini. Pahamlah? Di sini nih orang nak kasih lawan wali, tapi di awak orang ini hantu ada, setan, nafsu ada juga, amarah hatinya. Tapi nya cinta lawan wali. Maka wali ini menghadapi orang ini memuruk pakaian jalal tadi. Nah,
lalu muntungnya ini keluar nang kaya bemamai. Nah itu nang kaya padahal ada bapak ada bemamai ada nang kaya kasar padahal ada memang jalan ini. Namun diumpamakan ujar guruku nang kaya sikat daripada kawat, kaya sikat kawat. Muntungnya ini kaya sikat kawat, jadi disikatakannya lawan katalinga siapa? Katalinga nang tapi orangnya kasih lawannya dulu kasih disikatakannya tuh lah. Sikatakannya tujuannya apa? Nafsunya tadi hilang, hantunya hilang. Artinya supaya memang kalau orang bersikat-sikat tuh tujuannya ke sana. Nah, itu. Dalilnya Rasulullah bersabda, "Nusirtu birru'bi masirata syahrin." Nusirtu birru'bi masirata syahrin. Kalau Nabi Muhammad hendak datang kepada musuh 2 bulan lagi hanya sampai musuh itu sudah takutan sudah mendengar kabar aja Nabi hendak datang 2 bulan takutan sudah karena di situ ada nafsu, di situ ada hantu. Ini kisahnya ini lah itu kisahnya dalilnya artinya jalal. Mun orang yang kada mengasihi pangkawan wali kada ada kisah disikat-sikat sidinnya, kada ada urusan sidin. Kan kalau orang kasih lawan wali, sidin kan membalas kekasihan orang itu. Lalu orang ini rigat, napa ada keluar sikat napa? Sikat kawat lorong telinga. Nah jadi ini kita supaya tahu, namun sudah tahu terima kasih adanya sikat daripada kawat tadi sebab untuk membersihkan. Lamun kita kada tahu atau tahu juga sudah cuma lengah sama eleh kalau tahu juga banyak baluman disikat hanya menampilkan sikat saja sudah lalu melawan, artinya hati ini melawan hati. Wah ini kadinya wali pun mengkaras kayak ini mengkejam ini katulah. Nah bersihnya kada, katulahannya ada. Di mana katulahannya? Kada dapat syafaat sidin, kada dapat ilmu sih di situ anunya luputnya. Nang kedua pakaiannya pakaian jamal atau pakaian baha itu ya jamal juga, pakaian keelokan. Ini nang kedua ini hikmahnya Tuhan mengulahkan pakaian ini tadi, ya kan? Hikmahnya ya kan? Magnetis menarik hati orang nang sudah berasih tadi. Nang sudah berasih tertarik kan sini. Nya sudah berasih kalau tertariknya. Munnya belum berasih kadang tertarik juga. Tapi sudah disikat tadi lalu lawan sidin tuh napa tertarik lawan sidin. Jadi nang tadi berasih, nang kedua tertarik artinya menambah baparak hati menambah baparak lawan sidin tadi. Dan disebutkan jamal ini tadi, baha ini tadi, pertama menarik tadi, maksudnya memberi pakaian nang daripada nur, nang dari Allah. Pahamlah tak? Manusia tadululah bisi anak, lamunnya belum berasih awaknya, maulah dipurukakan pakaian nang hanya keumpat kayak karena rigat juga pakaiannya diberasihi dulu. Masalah berasih hanya diberi pakaian. Sehingga anak itu tadi sesudah diberasihi tadinya berdiam aja, dimandi disikat berdiam aja, merasa kadangnya malah imung aku tidak dapat pakaian, untung berasih diberi pakaian, maka jadi manusia juga si anak tadi, artinya jadi wali juga badudi pang ini
nang pakaian ini berdudi badahulu sikat dulu. Nah itu kan sikat nang didulukan hajar apa dalilnya pakaian baha dalam Quran wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Ada lagi di ayat lain dalilnya innalladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan ay alqallahu fi qulubil mu'minin mahabbatan lahum lilladzina amanu wa salihati itu tadi. Tapi ini yang kedua nah. Kedua sikat dulu. Sikat. Ya kapender orang kampungan bahari telah kisah pater tah. Pater. Ada kalau pater aja. Nah, aja. Anu puhun kulit pisan dah. Kulit pisan nunda aja belah ditembak napa? Pater. Nah ini. Ya kah? Nah, padahal kadinya malaikat itu menembak si pohon kuininya pang kulit pisang kada inya ada hantu. Nah hantu itu hinggap di pohon apa? Nah di kulit pisang ditembaknya oleh malaikat. Nah tapi lantaran kulit pisang ini mau dihinggapinya hantu habis rabitnya. Jadi diumpamakan kulit pisang ini seperti nafsu. Datang hantu di sini, pada ditimboknya. Nah itu tadi. Itu ujar orang kampungan aja itu. Nah, pahamlah. Lamun nang ampun kulit pisangnya paham, alhamdulillah sudah hilang hantunya. Amin tuh tak. Munnya kada paham, dasar malaikat ini kejam benar. Kenapa jadi politik nunda sampai bebelah-belah? Inya kada paham. Nang jadi kada paham ini kada ada nang menyampaikan. Jadi inanya nang kasalah itu kenapa nang menyampaikan ini kada menyampaikan? Sehingga manusia banyak ketulahan. Mesti dipadahkan dulu, ya kan? Nyawa mesti dapat sikat kan nyawa. Itu mesti kena mamain tuh habisnya. Nah itu jadi mau paham itu insyaallah aku dapat baju ceritanya. Maka mun dapat baju itu langsung jadi orang dinas. Baju dinas ke sana. Nah. Rasulullah apa? Nang jadi sampai Isra lawan Mi'raj, napa bakasnya? Bini Siti Khadijah mati, Marina Abu Thalib mati. Nah, ada lamun Rasulullah itu disikat oleh Allah Ta'ala, lawan sikat napa? Nah, kada. Walhasil Qur'annya fa inna ma'al yusri usran kah? Fa inna ma'al yusri usran kah atau napa? Fa inna ma'al apa? Nah, usri dulu, hanya yusran dulu, sikat dulu hanya dapat pakaian. Fa inna ma'al usri dulu hanya yusrannya. Amunnya lambat, berasihnya ini lambat. Nah talawasi juga dia apa? Sikat apa boleh? Sikat apa boleh? Sikat kawatnya terang kakinya. Nah itu banyak. Jadi sebenarnya aulia ini adalah bujur-bujur rahmat, membarasi orang serta memberi pakaian bagi orang. Nah itu kan. Ini itu kesannya. Dasar cocok namaran Rahman dan Rahim. Cocok lamun rahmatan lil alamin. Namunnya sudah paham tah ya kalau namunnya sudah paham tah. Wa anwaruhum hiya anwaru ma'rifatihim wa hiya quwwatu yakinihim. Arti cahaya hati orang-orang nang wali tadi nang sudah wasilnya artinya atau nang majus tadi yaitu cahaya makrifat mereka, cahaya makrifat atau disebut dengan kekuatan batin mereka itu, kekuatan iman mereka itu. Kekuatan iman mereka itu, kekuatan ruh mereka itu sebelum mereka memendari sudah ada masuk di dalam situ.
bahan untuk menerima pandar kala. Bahan untuk menerima pandar kala. Jadi kepada orang yang masih murid, ya kalau nah pagawian kalita gawiannya yaitu tahan manahani sikat daripada kawan, tahan kejadian. Tapi ujar Nabi hadir juga sebagai penguruan, innaka lan tastati'a ma'iya sabran. Ujar Rasulullah yakanya tak beranai aja. Nabi Musa beranai aja, banyak benar dapat ilmu lagi. Cuma inggang situ juga, inggang talo kali. Dan situ juga. Dan situ juga ya. Jadi Tuhan hendak memberasihi hati orang yang cagar menjadi baik. Diadakannya seorang walinya membawa sikat napa? Kawat. Dengan kasar pendek kesahnya aja kasar nih. Tapi langsung jadi pemberasih. Itu tah. Limbah itu hanyar karena pulang dibarinya pakaian, maka pakaian ini pakaian dinas. Apabila sudah bersih, pakaian itu dinas langsung jadi wali itu. Jadi wali. Tinggal lagi ada mastur, ada masyhur. Ada yang diumumkan lalu jadinya masyhur. Ada yang belum diumumkan jadinya mastur. Kenapa jadi masyhur? Karena bisi murid. Di situ itu hikmahnya. Kenapa jadi mastur? Karena harapan juga bisi murid. Mintu Pak. Setelah jadi murid, setelah bisi murid, lalu masyhur. Ya minta. Itu hikmahnya kayak itu. Hikmah. Jadi wali yang diumumkan yang dimasyhurkan ini lah itu hikmahnya seperti Rasul. Kalau wali yang ada dikenal yang mastur itu seperti hanya Nabi. Karena Nabi itu untuk diri sendiri. Kalau Rasul untuk diri dan untuk orang lain. Apabila umira bitabligh Rasul. Apabila kada umira bitabligh untuk dirinya Nabi namanya. Istilahnya misalnya orang sekolah tamat beimbang 20 tamat beimbang. Nang disuruh guru nyawa dan yakanlah membantu mengajar kada keberatan. Ada yang seperti Nabi aja. Nah, kalau orangnya masih di perjalanan, satu datang yang menyalahi adat, karamat fisik. Nah, pertama yang ditangati itu jangan memperhatikan ke situ sampai tertipu. Apabila terperhatikan tapi kada tertipu, kada apa. Itu masalahnya tak. Oleh sebab itu wayartarru itu atop kepada ya'tania, artinya masih berhubung di situ lagi. Li'annaha karena yang menyalahi adat seperti bisa terabang tadi, hina idin rubama kanat ma'unatan awistidrajan la karamatan. Karena itu bisa juga ngarannya ma'unah sebagai upahan dari Allah bagi orang yang sudah berjalan. Tapi ini masih di perjalanan. Kalau orang yang sudah majzub atau orang yang sudah wasil, kada ada urusan itu lagi. Selamat. Ini yang masih di tengah jalan, baluman lagi sampai. Jadi nang selamat benar orang majzub lawan orang nasalik juga tapi sudah sampai, sudah wasil. Itu nang selamat mun masih di perjalanan aja lagi. Nah itu bagandangan aja lagi. Ada nang ganjil-ganjil itu bisa bagandangan lagi, masih bagandangan, masih batahaan lagi. La karamatan fal karamatul hakikiyatu hiya kamalul istiqomah. Maka karamat nang sabanar-banarnya yaitu istiqomah nang sempurna. Wa marji'uha adapun kembalinya karamat nang bujur-bujur yaitu istiqomah
ila amroin, kepada dua aja perkara. Lamun Tuhan memberi anugerah kepada hambanya nang dua ini, berarti tuntung sudah. Pertama, sihatul iman billah, bujur itikadnya terhadap Allah. Yang kedua, wattiba'i ma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menurut apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zahiran di anggota luar, wa batinan dan di hati. Fal wajibu 'alal muridi, maka kewajiban orang yang masih di perjalanan, alla yahrisa illa 'alaiha, janganlah ia menghendaki di hatinya kecuali atas istiqomah aja. Artinya nang dikepingininya orang nang masih di perjalanan kepada Allah, yaitu kepingin istiqomah aja, jangan kepingin khawarikul adat tadi, jangan kepingin itu. Nang kepingin itu hanya istiqomah, imannya bujur, itikadnya bujur, anu fikihnya syariatnya bujur, itu aja biar kada bisa terabang. Nggih. Nah itu tah lawan orang yang di perjalanan tah kapingin istiqomah aja. Nah kapinginnya itu sudah disusun Tuhan dalam Quran, membaca aja sudah, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu ya istiqomah. Itu nang kita pinta siratal mustaqim iya nita. Biar aja kada dibari Tuhan nang bisa terabang kali berjalan di atas banyu. Malahan ujar Syekh Abu Yazid Bastami nang berjalan di atas banyu itu ujar sidin kurang lebih aja lawan kodok, ujar sidin nang terabang tuh kurang lebih aja lawan burung. Nah nang ke Makkah lawan ke kampung 2 kali bulit sa kirip mata kurang lebih lawan iblis ya sidin. Masyrik maghrib artinya daripada sidin itu artinya menjaga murid-murid yang masih di perjalanan, janganlah kepingin nang itu. Nang dikepingini yaitu nang disuruh Tuhan ihdinas siratal mustaqim. Apalagi wala yakuna lahu himmatun wala yakuna aqab kepada la yahrisah, jangan adalah di hati si orang yang masih di perjalanan tujuan illa fil usul ilaiha, kecuali sampai kepada istiqomah. Ilaiha ila istiqomah tadi. Wa ammal karamatu bimakna farqil adah fala ibrata biha indal muhaqqiqin. Adapun karamat yang menyalahi adat seperti yang terabang tadi, maka itu tidak ada sama sekali harganya kalau terhadap orang-orang yang ahli hakikat. Orang yang ahli hakikat itu kada ada harganya, artinya kada diperhatikannya itu yang menyalahi adat itu tadi. Min alamati iqamatil haqqi ay Allahi laka fi syai'i kal iktisabi al tajridi iqamatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataij. Di antara segala bukti-bukti bahwasanya Allah itu menentukan, menetapkan hambanya di dalam sesuatu pekerjaan. Iqamatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataij. Allah Ta'ala itu menetapkan akan hamba di dalam sesuatu itu tadi, cirinya bahasil. Ini urusannya manusia ini hidup nang kisah orang murid, ini kisah orang nih murid, artinya orang nang bajalan menghadap Allah Ta'ala lah, bajalan menghadap Allah Ta'ala. Ilmunya itu pertama sudah ada iman, yang kedua sudah ada juga fikih. Nah jadi imannya sudah ada di hati, nang disambah nih Allah sudah ada di hati. Lalu fikihnya misalnya sembahyang, yang wajib kan, yang sunat kah, ya kan? Nah itu tadi. Nah tapi belum lagi kita buka hijab,
hijab belum terbuka, ini masih di perjalanan lagi orang ini, hijab belum terbuka lagi. Lalu orang ini terbagi dua, ada orang nang ahli asbab, artinya orang nang di dalam berusaha, berumah, mencari nih sebutin. Nang kedua orang nang kada ada bisi perumahan, kalau ada bisi usahaan, tetapi ada aja nang dimakan. Nah jadi dua macam, ada ahli asbab, ada ahli tajrid. Hendak mengetahui aku ini apa didudukakan Tuhan di tajridkah, atau Tuhan mendudukakan aku di asbabkah? Hendak mengetahui itu, lihati dulu nyaman ajakah, mudah ajakah sesuatu itu, mudahkah sesuatu itu. Misalnya orang nang di dalam didudukakan Tuhan, murid ini kisah murid, orang nang sudah sampai, orang majibub, orang wasil, ini kan kita kan membicarakan itu kalau masalah ini orang masih di perjalanan. Lalu inya hendak tahu apa aku ini di dalam bahuma juaka atau ampih pada rumah, hendak mengetahuinya. Pertama dulu, mudah ajakah sabab bahuma, sababnya bahuma tak mudah ajakah. Nah tanahnya ada, ya kan? Tahunnya ada, awaknya sigar, mencetah mudah. Lalu dicoba sudah 2 kali, tahun ini lawan tahun dudi berhasil aja. Nah berarti orang nang murid ini Allah menentukan perjalanannya itu sampai kepada Allah melewat usaha berumat. Lamun tanahnya belum bisi, atau bisi juga tanahnya paungnya kadada, atau paungnya ada tanahnya ada, awaknya garing, atau awaknya kada anu garing juga orang lain, kalau kau dia menggantikan perumahan itu lain pulang masalahnya. Itu ngarannya kada mudah ngarannya, kada mudah ngarannya. Nah nang sabutingnya pulang tajrid orangnya, kurang tajrid sambil menghadap Allah Ta'ala di perjalanan tajrid paumaan bahuma kada baitu ini kada nang dimakan adakah kada adakah, ada aja maju aja makan, ya maju aja makan, dan basalang meminta-mintakah kada juga datang aja. Nah berarti orang itu si murid yang masih berjalan ini memang ditentukan Tuhan di situ ini. Misalnya nang nyaman pondokan lawan abahnya, minta aja misalnya abahnya itu mau makan, pondokan menerima kiriman, berarti pondokan ini tadi ahli tajrid, abahnya ahli asbab. Nah itu sama-sama dia berjalan menuju Tuhan, belum sampai lagi. Kenapa jadi ada pembicaraan ini? Karena orang yang hendak berparak Tuhan ini mesti ada adabnya. Munnya kada ada adab, kada kawaca parak Tuhan. Di antara adabnya harus, kalau Tuhan menetapkan di dalam tajrid, janganlah berpikir hendak beriktisab. Kalau Tuhan menentukan iktisab, janganlah hendak berpikir tajrid. Nah itu tah. Itu jadi ada pembicaraan ini di tajrid keduduknya ini atau di asbab. Contohnya, nah, muhajirin berdagang, ansor berumah, itu ngarannya ahli asbab. Ada Abu Hurairah lawan kawannya ahli tajrid. Nah itu contoh dah, contoh. Itu contoh. Lamun mintupang perumahannya ada, paumnya ada, menggawi kawa, wa ima solong menggawi atau anak buah menggawi. Cuma sudah dicobai 3 tahun cobai hingga kekaringan. Nah berarti di situ lain lurung, balik pulang ke lain lurung, lain pada bahuma, lain pada bahuma itu lurungnya. Napa pulang misalnya lain pada bahuma?
barangnya munjunkah misalnya sekalinya irasannya ada lah, umpannya ada, jukungnya ada, iwaknya 5.000 bahan, nah lain pulang, alih pulang ke lain minta sampai ada nang berhasil, maka disitulah Tuhan menetapkan. Minta tak situ nang Tuhan menetapkan. Ini kisahnya orang ini hendak pang sampai ke Tuhan, minta kisahnya murid tadi pang sudah murid niatnya lain, orang awam lain. Orang awam kita kan bicara ini murid sudah anu atas naik pada awam sedikit sudah murid ini. Amun orang majuzub kalau ada kisah ini kan ada kisahnya sudah sampai itu. Orang diraih Tuhan kalau jadi kisah itu, atau orang yang salik dia tapi wasia sudah. Kan ada kisah lagi ini kasih masih ini nang hendak anu hijab dia terbuka. Hijab dia terbuka. Kalau iktisab itu maksudnya ayat suruh asbabi laka wa idamatu alaka maha susul nataid ay samarati dzaka syai kasalamati din wa ujudir ribih minal kasbi kama marra man abbara ay takallama fi ulumil qaumi wa afadaha lil muridin min disati ihsanihi ay mulahiban anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasha'a min ihsani ay amali salawati syabiyati bil bisati alladhi yajlisu alaihi undawirul mawalibi asmatatul isaatu ay askatatul isaatu wa mukhalafatul rabbi fayang qabidu andal ta'biri lima ya'tarihi ta'im minal khajali wal haya bisababil maksiyati allati sabarat minhu. Ini pulang dua macam. Ini kisah orang lah, ini kisah orang nang memandar-mandar ilmu tasawuf terbagi kepada dua. Orang nang memandar tasawuf itu terbagi dua macam. Ada orang yang memandar tasawuf itu inya itu merasa bahwa ilmu itu dari dirinya sendiri. Ada sebetulnya mereka. Nah, ada yang merasa bahwa ilmu itu bukan dari inya, hanya dari Allah kepada Allah. Ada yang kedua kayak itu. Nah, ciri-cirinya menurut pembicaraan yang panjang ini tadi kita ringkasakan cirinya. Apabila orang memandang tasawuf itu perasaannya ilmu itu dari dirinya bukan dari Allah. Apabila kena inya subuh malawar bangun kalau laginya mandar itu kesupanannya itu cirinya. Nah, wasababu dzalik musyahadatu isanatu karena inya itu memandang ilmu itu dari inya bukan dari Allah. Waman abbara min bisati ihsanillah ilaihi ay mulahidan anna takbirahu wa ifadatahu tilkal uluma nasyi'un min ihsanillah ilaihi ghaiban an ru'yati nafsi lam yasmut idza asa'a. Nah, kalau orang yang memandang ilmu itu dari Allah kepada Allah, maka tetap aja memandang itu tadi. Tetap aja memandang itu tadi. Kalau ada perbedaan waktu. Itu berbalikannya ay mulahidun anna ta'bir kalau terang bislah ay lam yasqut an dalika ta'bir idza sadarat minhu maksudun li anna ghaibatahu an nafsihi wa musyahadatahu li wahdaniyati rabbi wa qayyumiyatihi aujabat jira'atahu ala dalika. Qayyumiyah saja kita kekayaan Allah, bukan qayyum itu daripada qiyamuhu. Nah, qiyamuhu binafsi artinya berdiri dirinya. Maksud berdiri sendirinya kada bahajat. Arti kada bahajat sugi arti sugi kaya. Nah, jadi qayyumiyah itu maknanya kekayaannya. Jadi orang ini memandang bahwa ilmu itu bukan dari aku, tetapi daripada Allah. Dan ilmu itu bukti Allah Ta'ala kaya. Kekayaan Allah. Walidha qila jira'atul janan
tuntikul lisan wa tutlikul anan. Keberanian hati menimbulkan menuturkan lidah dan melepas akan tali nang maikat lidah. Tasbiqu anwarul hukama'i wa humul arifuna billahi ta'ala al-alimuna bihi aqwalahum. Orang-orang yang sudah sampai kepada Allah majzubka orang itu atau wasil nang dari salih lah sebutannya orang itu makomnya hukama di atas pada ulama. Kalau ulama orang alim ya kan, ada hukama di atas lagi ini. Nah lalu cahaya-cahaya nang dari Allah di hatinya orang nang sudah hukama ini, badahulu cahaya itu masuk ke dalam hati orang nang mengawaninya, mengawani duduknya atau mengawani di hati, yaitu mengingatakan. Nah, aku misalnya lah duduk di majelis guru kok. Nah, atau aku duduk sorongonan tapi aku mengingatkan guru kok. Nah, cahaya nang di hati guru, hikmah nang di hati guru kok itu masuk ke hatiku. Saya sudah masuk cahaya ke hatiku itu selalu bersih. Bersihnya itu berhak untuk menerima kata-kata guru tadi. Ya sudah bersih, jadi istiadat sudah ada. Datang karena guru itu memenderikannya kok, tendernya itu resap masuk sama sekali dan mengakui jujur habis ya. Kada berpikir lagi kalau kang jujur kan salah berpikir namanya. Nah inilah artinya Allah Ta'ala mengangkat derajat seseorang yang hukama di atas para ulama. Sebelum sidin berpandang sudah diandaki Tuhan di hati nang cagar dipandang sidinnya persiapan menerima pandang itu. Jadi apa ujar sidin aja. Lalu nang didamarnya dari gurunya itu tidak ada lagi nang padas, tidak ada lagi nang pahit, tidak ada nang masin. Semua nang didamarnya gurunya itu manis dan lama semuanya. Nah itu. Lalu tidak ada ma'ikira, tidak ada marah, tidak ada macam-macam mendengar suara hukama itu dari kita. Asalnya hatinya dulu tadi, artinya ada sudah bersih tadi. Karena cahaya daripada hati orang hukama tadi masuk lebih dahulu ke dalam hati sinang tegal di pandara silin tadi. Itu lamun inya duduk di majelis guru memendari atau inya duduk serongonan aja di manakah mengatakan gurunya, itu cahaya nang di hati gurunya tadi masuk ke hati murid tadi, lalu luas bersih. Tinggal lagi guru ini di rumah merasa nang bahwa muridku mengatakan apa, lalu guru ini pulang angkat tangan, ya kau umpama berdoa ya kau mau berdoa angkat tangan, masuk doanya itu ya ke doa langsung masuk ke hatinya si murid itu. Itulah Tuhan mengangkat derajat orang hukama, yaitu orang yang sudah sampai kepada Allah, baik majdzub maupun nang wasil, artinya bakas berjalan. Hukama marahnya orang itu. Tasbiqu anwarul hukama'i aqwalahum. Sebelumnya berpandar sudah masuk di hati orang nang kaya ahli Madinah bahari. Sebelum Rasulullah datang sudah mahadang di hatinya apa aja. Nah itu modelnya kayak itu. Karena di dalam kitab
di sini ada juga, tapi di dalam lain pengbabnya ini. Ada di kitab lain ada juga lah. Nah, orang-orang yang sudah hukaman ya, baik majzub ataupun yang wasil, Allah Subhanahu wa taala memberi kepada mereka 2 lapis pakaian. 2 lapis pakaian. Apabila diangkat sampai wa imma majzub wa imma berjalan nggak sampai 2 lapis dibari pakaian. Nang ketambayan pakaiannya yaitu kiswatul jalal dibari pakaian jalal, ujar kita haibah. Nah itu haibah dibari. Lalu haibah ini tadi tujuannya, hikmahnya membuangi nafsu dan hantu nang ada di hati orang nang cinta lawannya. Ini orang nak cinta lawan orang wali ini dibalik orang pakaian 2.